Gabi gana, bo ta haña hopi interview, anto ya nan ta puntra bo di zomercarnaval mas tanto, pero kinan e corant mas grandi na Hulanda a kier sa mas mi bida. Dus amo a conta mi storia, ami mi vooral mi storia ta ta pa inspira hende cu m'a traha duro, e trayecto ta hopi duro cu m'a traha pa mi yega pa e corona. Dus mi tin un aña en principio sin cas, pero esey no ke men cu mi ta dakloos. Dakloos en principio ta cu mi ta biba bou brug, mi no tin cas, mi no tin trabou, nada. Mi tin trabou, mi ta ganando mi cen, mi tin cen, ta djis e ta moeilijk pa haña un cas na Hulanda en principio y na Rotterdam tambe ta moeilijk, so tur hende ta buscando cas. E gemeente m'a bay pa yuda yudansa pa yuda mi, bo no ta haña, otro hende ta haña di afo mas mas leer ku bo, which is fine, pero e ta moeilijk y hopi hende a interpretele fout y mi ta comprende tambe esey pasobra nan a cambia e palabranan tambe kico cu ama bisa cu cu nan a bisa cu mi ta manera oh mi mes a haña manera oh pero esey mi no a bisa dus nan a haci e koki mas Pió ku e no ta mes, en prinsipio pa mi mes, osea ami ta full oké ku nele, so mi sa ku e ta moeilijk pa haña kas na Hulanda i na Aruba sa di ta un biaha ku si bo ta bai Hulanda zorg pa bo buska on time pasobra e ta te kort. Dus e ora e simpel dakloos ta hasi e pala e ko bira mas erger ku e ta e konan ku nan a skibi terwijl ku ami a splika nan duidelijk kon e situatie ta. Mi ta keda na na amigo awoki mi a hür un luga. Dus tur p'esei mi a skibi den korant tambe, bo mester tin pasenshi, bo mester konfia den bo mes, sigui traha duro, bo ta haña hende ta yuda bo. Semper bo ta haña ku nan ta skibi un kos di bo, un kritika di bo ku nan ta ta kemina den un goeie manier, pero tòg el a bin hopi malos mira pa hende. I which is mi ta komprondé, p'esei mi kier a aklará esaki pa nan sa ku guys mi tin kas, mi ta safe, mi ta ok. Si mi no ta ta tin, si mi mester a biba bou brug, no m'a bin Aruba dia bieu kaba. Dus esei mi kier a aklará pa nan sa. Ora bo mira muchu bieu, nan ta preferá hür ku hendenan mucha yong, studiante, esei ta un good ròl tambe pasobra por ta mi ta gana mucho hopi tambe ta un good ròl, esei ta dos. Òf mi ta kome na aanmerking pero nan ta puntra bo un deposit di tres òf kuater luna ku ta mil euro ku ta 4000 kaba djis pa deposit. I e ultimo ta ku mi ta entrepreneur ku nan no ta konfia entrepreneur pasobra tin biaha bo tin bo pieknan i bo tin bo dalensnan. Dus mi ta komprende esei pero nan ta beperkt e entrepreneurnan no ami so pero hopi hendenan ta beperk over e koki anto terwijl ku bo tin mi tin e sèn tur hende tin e sèn pa pag'ele pero ya un ta daña pa otro tambe tur eseinan y gemeente tòg wèl no ta yuda bo dus nan ta yuda bo den otro manera si bo no tin trabou pero tur ta ya e e merkansia na Hulanda kuenti kas ke kone ta hopi moeilijk pa haña dor di e rikes e koning eigenlijk. E hopi hende a wak e koki hopi malo pero tòg tin hende ku ta bin yuda bo tòg wèl den den e momentonan aki, hendenan ku bo no ni konosé. Anto esei mi ta apresiá tambe si ku tòg hende wak e koki negativo pero amo wak den un positivo manera ku asina bo por haña hende, network, hende no a gusta kon el a bai si pero it's okay, mi ta okay ku e koki, mi tin bida ta sigui bo no tin ku keda hèng den e koki esaki ta te pa tur hende pa tur biaha no keda hèng, no wòri kiko hende ta pensa di bo, Abo ta traha pa bo plaka, abo ta traha pa bo konan, abo tin ku sigui. Ora bo ta un kara pa publiko, semper nan ke purba kibra bo, pero si bo ta sterk genoeg, bo tin ku djis sigui ku bo bida, klar, they don't pay your bills. Mi no ta dakloos, mi tin trabou, mi ta biba aki dos augustus na mi eigen plek, mi laatste dagen seka un amiga, and that's it, I'm happy, I'm happy, m'a traha duru pa tur mi konan y mi trayecto ta bunita, m'a pasa den hopi konan cu a siña mi bira mas duru pa mi sigui bay dilanti, dus esey mi ke duna tur hende, sigui traha duru y mi djis ke inspira hende pa djis traha, sigui traha duru pa bo logra bo metanan, that's it.